üliõpilas laul, mida laulsi juba 20-ndatel Eestis. Aõttu linna kinoloses, istus habemega mooses ja teema kõrma naiskorporant. Kalli vanemate varane, ma kummeldasid maha, seda ülikooli, ema rottivad osid. Noorus, hajutine pere soojus, aane noore neiju, teemigi hama osid. Mammad jooksvad linnas ringi, otsad tütardele kingi, et nad oleks ilusad. Untšik, Valer, Nants, Vait, Raifir, vaevad lõpetavad leere, kui juba otsvad tava leere. Ühe poisi käed pärast, emad kaklevad, kusid tänu, hajub minevere sooju. Oone kurge jannud armu ja tuli külla süütane juule. Oh, esi jahiseltsid suured, te hävitage toone kuret ja jätkem järele valged vaaresed. Oh, süüta noorus, ajut inemere soorus, anname noore neiju, vergi hama. Tempora moores, no siis sa oled alles toores. Kõikis ülikoolis on selge japs.